towar mesen ta gari kevek kachere atum aphan kamatha sumkrung athe towar mesen pojok gari kevek atum aning hang aling kipa charajok apran kedam nang atum aphai nang bat pik khang janglo lason si kedam tang aruni phai sir kebarni dongmukak police station ke parlo langhini towar krong thom kachetong dokmuka pen kivang bom 407 truck lapen AS0257C1008 agari kevang bom hud bike kevek banghini atum towar ke parjipu amat men truck patong phit lapen ke patong phit a truck katewar abang adimalong pen kat phit pusi tebok terai atum pen pachini pon tong sekor pen dokmuka raikom saiki atum adungan palidun si banghini areng so tum aphan dokmuka an si kilang dam ji aphan pon bon tak kopai kilang no ajok inuda bangki apran dam nang juilo birta kirip dun bom ahut abang kumat abang puni lapen arong amen klardak long pon pilang nonamat dokmuka police station atum bensi chipari deng pon lu pusi birta ripon long Puluni pendir chuna rongpi karbing long lai